Okay. Hi, everybody. It's time for you and Timothy. 岩とキモティの時間が参りました。Today, you were surveyed about the ChatGPT Canvas. ChatGPT Canvas って新しいサービスを OpenAI がリリースしましたので、それについて、ユバが、Today and next week、今回と来週に1回にわたってユバが説明してくれます。で、I am very excited to introduce this service to you. で、私これをちょっと皆さんに説明するの非常にエキサイティングに思っていって、で、ユバが調べてくれたので、それを楽しみにしています。OK。ユバ、are you ready to start? Yes, Kimoto-san. OK, let's begin. Very good morning, everyone. Welcome back to our Yuva and Kimoti's weekly Sunday live session where we discuss the latest AI tech tools. 皆さん、おはようございます。毎週日曜日のユバとキモティのライブセッションへようこそ。今日も最初の AI 技術ツールについてお話しします。Well, before we dive into today's topic, let's take a moment to discuss some common challenges we face. 今日のトピックに入る前に、まずは私たちがよく直面する課題について少しお話ししましょう。So, have you ever felt frustrated with regular chat tools, the AI chat tools, and maybe you have struggled to keep track of edits while working on a long documents, or found yourself stuck in simple chat interactions during a big project? So, when the tool isn't designed for such tasks, it can be hard to make big changes, improve your content, and collaborate efficiently, right? 普段使っているチャットツールに AI チャットツールにイライラしたことはありませんか？長いドキュメントの編集を追加するのが難しかったり、大きなプロジェクト中にシンプルなチャットのやり取りで行き詰まったりした経験はありませんか？ツールがそのような作業に適していないと大きな変更は加えたり、コンテンツを改善したり、効果的にコラボレーションするのが難しいですよね。So now, imagine a tool that could solve all these problems. A workspace that goes beyond basic chat. So giving you a real-time feedback and helping you edit, revise, and improve your work. Well, that's exactly what the new GPT Canvas does. So this model was released just this October. そんな課題をすべて解決できるツールを想像してみてください。基本的なチャットを超えてリアルタイムでフィードバックを提供し、編集や改良ができるワークスペースです。まさにそれが今年10月にリリースされた新しい GPT モデル Canvas です。GPT Canvas です。So if you're wondering, okay, this is apart from this. If you're wondering how I actually designed my PowerPoint slides, you can check the link below. So, もし私の PowerPoint スライドのデザインの方法が気になるなら、下のリンクをご覧してください。ご覧ください。送ります。Okay, let's back to this. So if you have seen our previous V0 chat video, you will have some idea of how GPT Canvas has improved. This version, GPT Canvas version, much better. Instead of just simple chats, GPT Canvas gives you a space to write and code together in real time. It is not only for coding, it is more for writing and coding as well. So whether you are writing an essay
or anything, writing anything, or working on a coding project, you can make changes, get feedback, and improve your work all in one place. So, whether for writing, programming, or exploring AI, GPT Canvas helps you work faster and more efficiently with your team members. 以前のV0 チャット動画をご覧になる方は GPT Canvas がか、どれほど進化したかご理解いただけると思います。この GPT Canvas バージョンは以前よりもはるかに優れています。シンプルなチャットのやり取りだけではなく、リアルタイムで文章やコードを一緒に作成できるスペースを提供します。エッセイを書いたり、コーディングプロジェクトの取り組んだりするとき、段落ごとに変更を加え、フィードバックを得て作業を一箇所で改善できます。文章作成でも、プログラミングでも AI を探求するためでも GPT Canvas はより早く、より効果的に作業を進める手伝いをしてくれます。So currently, this GPT Canvas, it is in beta. It's beta phase and available to ChatGPT Plus and team users. But soon it will be accessible to enterprise, educational, and even free tier users. So something to look forward to. 現在 GPT Canvas はベータ版でトライアルバージョンでチャット GPT プラスと Team ユーザーが利用可能です。しかし今後はエンタープライズやエデュケーショナル、さらに無料ユーザーにも利用できるようになる予定ですので楽しみにしてください。Okay, so now I would like to jump into a demonstration, a live demonstration of GPT Canvas in action. So let's start by asking a question, then we will explore the features. So my question today it is, I'm going to ask the Chat GPT Canvas, write a short article explaining the benefits of remote work for a company blog. では GPT Canvas がどのような動作をするかライブデモに入りましょう。まず質問をしてみて次に機能を探っていきます。今日の質問は会社のブログ用にリモートワークのメリットを説明する短い記事を書いてください。書きます。Okay, so let's get started. So here you could find this GPT-4 with Canvas and it is still in beta mode. Let's write the question. As usual, we get the answer, but there is some changes in the interface. Okay, so now as I move my cursor, paragraph by paragraph, you can see it being highlighted in blue. And at the bottom right, we also have a magic pen option. いつもようにすぐに答えが表示されました。段落ごとにカーソルを動かすと、青くハイライトされるのが見ましたね。そして右下に魔法のマジックのペンのオプションもあります。Like this. Okay, so let's explore the features before we try it. それでは試してみる前に
それらの機能を見ていきましょう。Okay, so I would like to show you this. まずは real-time feedback. GPT, the first one, it is the real-time feedback. GPT Canvas, it provides instant grammar, clarity, and flow suggestions as you write. So you can improve your content without waiting until the end. You could make the changes in the middle. And then, real-time feedback. GPT Canvas は文章を書いている最中に文法、メリューサ、文章の流れに関する提案をリアルタイムで提供します。これによって書き終わるのを待たずに内容を改善できます。The next we have text length adjustment. So easily you can shorten or expand the paragraphs to fit your needs, making your content more concise or detailed as required. テキストの長さ調整、段落を簡単に短縮または拡大して必要に応じて内容をコンパクトにしたり、詳細を追加したりすることができます。And then have the reading level control. You can adjust the complexity of your text for different audiences, whether it is for children or experts, ensuring it's always appropriate. 読みやすさのレベル調整。子供向けか、専門家向けか、対象に合わせてテクストの複雑さを調整できます。これによっていつも適切な内容を届けることができます。And lastly, we have the final check. So before you finish your writing, GPT Canvas actually can perform a final review for grammar and clarity, acting as a built-in proofreader. 最終チェック。終了する前に文法とメリオサを最終的にチェックします。内蔵の構成機能として働い、完璧な状態でコンテンツを共有できます。Let's back to this. Emoji option もあります。Okay, so you can add emojis. 文章にイモジを追加する機能もあります。So I'm going to add emojis now. So when I click, the emojis are added to the articles. Will be added to the articles accordingly. このイメージオプションをクリックするとイメージが記事に追加されました。But I think it's a lot. Too many emojis. There are a few too many emojis. So you can ask this GPT only add emojis in the title of each paragraph or at the end of the paragraph. でもイモジが少し多すぎると感じたら段落のタイトルや最後にだけ追加するように指示できます。Okay, it made the changes. Great. And then the next, let's move on to the next. Okay, we have adjust the length, text length. So I can make it short. I actually wanted to make it shorten it a bit. So making my work easier. You actually make it shorter, longer, or the longest one. 次にテキストの長さを調整してみます。少し短くして作業を簡単にしましょう。
Yes, done. Okay, now I'm going to make some changes to this paragraph. I want to add some real cases here. Just for just one paragraph, let's make this changes here. Okay, you click. そしてこの段落にだけいくつかの事例を追加してみたいと思います。Could you see this? はい。うん。Okay, so it has added the details. And finally, before you finish, you actually have polish option. So you actually can perform a final review using the polish option. So 最後に仕上げのチェックとしてポリッシュオプションを使うことができます。Oh, and then this one is the reading level option. I would like to show you this, the reading level option. Reading level option, you can change it from kindergarten to graduate school level. However, I'm going to keep the current level. そしてこの読みやすさの調整オプションでは幼稚園、キンダガーデンレベルから大学院レベルまで変更できますが、今回は現状のレベルを維持します。Okay, that is another one. Let me show you this part. もう一つあります。その下で。Okay, here. So do you see this part? Okay, here you actually can add your ideas or continue writing as it were a document. もう一つっていうのが、この部分では自分のアイデアを使したり、ドキュメントとして続けて書くこともできます。これは誰もが必要とする強力なツールと思います。ツールですね。So I think it is a powerful tool that everyone needs. Okay, and then this part, as usual, we can continue asking questions to make changes to the content. And so if I ask a different topic, for example, today's horoscope for Leo. So it actually couldn't give me detailed answer. Okay, let me show you this. Yes, it couldn't give you. So this chart, it is only for the current writing task. So you can open a new chart for a different question. そしてこのオプションを使っていつものように質問を続けてこのコンテンツに変更を加えることができます。So, 今日の獅子座の運勢を教えてくださいと尋ねると、それは GPT キャンバスは詳しい回答はできません。このチャットは現在のライティングタスク専用です。別の質問には新しいチャットを開く必要があります。Okay, so I think that's all about this to wrap up. Today we have covered the key writing features. Today we have covered the key writing features of GPT Canvas and real-time feedback, adjusting reading levels, and even adding emojis to make your content more engaging. So, 今日は GPS Canvas のリアルタイム機能
ライティングの機能をリアルタイムフィードバック、読みやすさの調整、そしてイモジの追加について説明しました。So in our next session, we will explore how this GPT canvas can help with coding tasks and compare it to other popular tools. 次のセッションでは GPT キャンバスがコーディング作業をどのようにサポートするか、他の人気ツールとの比較を行います。Okay, Kimoto-san, do you have any comments or feedback? Good presentation today. And I have a very interested in about coding. So I'm very looking for the next week's video. Okay, I will do the preparations. So Okay, thank thank you you. everyone. Thank you for joining our today's session. I hope it was insightful and see you next Sunday. 本日のセッションにご参加いただいてありがとうございました。役に立つ情報が得られたと思います。また来週の日曜日にお会いしましょう。バイバイ。Okay, thank you. Thank you, everybody. See you next week. Thank you. Bye. Take care.